Sagwaibh, Mícheál Johnny, Sinna Cluichí with Súil and Gobhíleach Dave. Niantic atá cruthú Harry Potter Wizards Unite, Drum Kenna cruthú go cluichí Pokemon Go, cluichí a fós agus Ferbert, agus cluichí nachhfuil chumasin a gine Ingress. Níl an cluichí feicfidh fós. Ach tigtar doing, grad a dulamach faoin air, chun felm chun is gasan úsáid, chun teachtar irsmí starúga, agus chun ulféis na ulmhóra a chrid. A sean sound chumá, go bheith tá bull ar intas na character múla rá as na scunánas na leabhar. Ní fadan ish go méid do chatín dríocht a héine gut ó Siopála Vander. Egi bhar dó, tá an cluichí rásaíocht de gravel. Beidir de gravel immert I dhéanaar, nóla de chuirdear nó. Tá idir carna nua agus seanna carna ar fád cluichí. Bhíar go fearr le tain an Toyota slí an nópataí, nó Subaru Impreza ó 2001, 2002. Tá margad is an cluichí rásaíochta seo an-amíocht faoi láthair. Sin an cúis a chuirg maiile an léise an bhíonn se chaite. Chur milestone bar feabhs ar na bhrácanna agus ar na fuaimina tá sa clé, agus do cuma an réalaí a gurtha inis. Tám se Súil le rudí móra ó gravel in Gobhíleach Dave, agus mas mai leat sa clí rásaíochta bí a fear amach dó. Ag bhar 3 tá Age of Empires Definitive Edition le Microsoft. Le strateis fearamna se ar féidir éimmar de dhéanaar, nó ar lína le do chuirde. Runníonn tú tréimh nó sibhialtacht. Bíoh gur rómhanig, Éigiptig, nó fiú na seapánig atá. An sin, forbríonn tú technoliachtaí agus skillne an drom sin. Cé gur féidir clí garide fihinómid na mar sin immert, se láidir an clé seo na a rihnacht. I sé sin gur féidir clí sos le gáir clí nó is mó immert le daoine eile ar lína nó le do cháirde. Tá cinnte go mbealaigh an clé seo idir imráí darir ríomhsport agus an gná imráir. Leis sin, tá súlaigh méid anatháir air in Gobhíleach Dave. Sinna bhfuil uamse, Mícheál Johnny. Fog í tagar tíos, aberlum céine cluichí bhfuil tú haine súil, agus ná dendrúd, sin tú sa blacha le Bloc agus an plugin na bhúla le go bhfuil tú teacht gach aon uair a chuir feicfidh nua ar an gceanal YouTube seo. Slán táma.